Республикӑра сывлӑх сыхлав тытӑмне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫулсеренех ялсемпе хуласенчи сыватмӑшсене, сывлӑх сыхлавӗн объекчӗсене юсаса ҫӗнетеҫҫӗ. Вӗсем паянхи куна тивӗҫтермелле. Шупашкарти ача-пӑча пульницинче те юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Вӗсем вӗҫленсен кунта ҫӳрекен ашшӗ-амӑшне те, ачи-пӑчине те хальхинчен чылай меллӗрех пулӗ. Юсав ӗҫӗсем пыни яланхи ӗҫ йӗркине пӑсмасть. Хӑшӗ-пӗри сывлӑха ҫирӗплетме, теприсем вара тухтӑртан канаш ыйтма килеҫҫӗ. Кунти сыватмӑша ҫӳрекенсем лару-тӑрӑва ӑнланаҫҫӗ. Юсав ӗҫӗсем вӗҫленессе чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Кашниех тухтӑр патне ҫутӑ та хӑтлӑ пӳлӗме кӗрсе тивӗҫлӗ медицина пулӑшӑвӗ илме ӑнтӑлать-ҫке. Пирӗн больницӑра пырать перекетлӗ поликлиника проекчӗ. Ҫавна май питӗ нумай ремонтсем пыраҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра вӗсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Анчах та хӑш-пӗр ӗҫӗсем туса пӗтернӗ. Калапрӗ ӗнтӗ пӗр пӗчӗк ачасен 3 ҫула ҫитиччен диспансеризаци вӗсене ҫав отделени тепӗр ӗнтӗ здорового ребенка. Вӑл хальлӗхе ӗҫлет. Сыватмӑша килекен ачасем черетре ларма тивӗҫлӗ мар. Тухтӑр патне кӗриччен шӑпӑрлансем кану, вӑйӑ лапамӗсенче вӑхӑта ирттерме пултарӗҫ. Пепкесене салтӑнтарса тӑхӑнтартмалли ятарлӑ сӗтелсем вырнаҫтарма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Ҫакӑ ашшӗ-амӑшне ҫӑмӑллӑх кӳрет. Пирӗн поликлиникӑра халӗ ача-пӑчасене медосмотр тухма питӗ ҫӑмӑл. Участокра ӗҫлекен медицинская сестра ачасене медосмотра ҫырӑнтарать те килне кайс, патронажа килне кайсан памятка парса хӑварать. Хӑш куна, мӗнле вӑхӑта пациент медосмотр тухма ҫырӑннӑ. Поликлиникӑна килсен амӑшӗпе ача чирлӗ ачасемпе тӗл пулмасӑр сразу здоровое отделенине кӗрет. Кирлӗ анализсем сдавать тӑвать, УЗИ, ЭКГ тӑвать кирлӗ пулсан, кайран пӗтӗм специалистсене тухать те, юлашкинчен вара педиатр патне кабинета кӗрет. Юсав ӗҫӗсем вӗҫленни ача-пӑча клиника больницин медицина пулӑшӑвӗн пахалӑхне пур енчен те ӳстерӗ. Меллӗ пулнипе танах хӑвӑрт та тӗрӗсрех ӗҫлекен хатӗрсем вырнаҫтараҫҫӗ кунта.